Iti damag lokal tayo manipod apo iti mismo nga syudad Tilawag mga idol. A Commission on Elections Manila 2nd Division apo makita yu dati papel na kadigito nga gondaway apo nga na dismiss. Kadigito nga dati protesta ni former Mayor Michael Marcos Kion kontra iti agdama mayor iti syudad Tilawag ni Mayor James Brian Alisto Alcid. Yan. Basar iti dokumento nga imparukat ti COMELEC 2nd Division kay ti protesta ni sigud ang mayor kay insufficient in form and content. Kaya ti panag-sumitir ni former Mayor Kion kadagiti barong nga affidavit na akas improper remedy. So all of which are dismissible by the Commission on Elections mga idol. Malagip at ikaso ket na ipaima iti COMELEC Law Department para iti investigasyon iti pagarup nga election offenses according to the former mayor against now Mayor James Brian Alcid of Lawag City. So dating order apo kat na-receive iti grupo apo ti ni Mayor Alcid iti Lawag City, and of course adantumet iti carbon copy nga naipatulod apo iti dating mayor iti syudad Tilawag Michael Marcos Kion. So that's it mga idol. Iti breaking news for the day. IFM News. IFM News. IFM News. Breaking.